Pnawn da bawb a chroeso i sesiynau adolygu Carlam Cymru. Bydd sesiwn heddiw yn canolbwyntio ar AS Daearyddiaeth, AS Hanes hyd yn oed, ac yn cael ei gyflwyno gan Rita Bevan o Ysgol Bro Edern Caerdydd. Bydd y sesiwn yn para tua 3/4 awr, lle bydd Rita yn cyflwyno'r cynnwys perthnasol. Os oes gyda chi unrhyw gwestiynau yn ystod y sesiwn, defnyddiwch yr adran cwestiwn ac ateb ac fe wnawn yn gorau i ateb eich cwestiynau. Fe welwch chi bodolaen yn yr adran cwestiwn eich ateb. Os ydych chi'n hapus i adael eich enw'ch cyfeiriad e-bost, byddwn ni wrth ein bodd yn cadw mewn cysylltiad â chi mwyn anfon gwybodaeth atoch am ddigwyddiadau eraill yn y dyfodol. Gallwch glicio ar y ddolen ar unrhyw adeg yn ystod y sesiwn. Bydd sesiwn heddiw yn cael ei recordio, a bydd y recordiad ac unrhyw adnoddau perthnasol yn cael ei rhoi ar wefan e-sgol o dan y tab Carlam Cymru. Diolch yn fawr Rita, draw atoch chi. Diolch yn fawr. Felly heddi, fel y soniwyd, ni'n mynd i fod yn trafod yr arholiad blwyddyn 12 hanes. Felly, dechrau gyda cwynion unwaith eto fel nathon ni y sesiwn diwetha. Dyma'r cwynion cyson fi'n derbyn wrth y disgyblion. A mae'r rhain pan maen nhw'n derbyn eu trithodau a'i arliadau nôl wrthau. Ond fi wedi cyfeirio at y cysyniad allweddol. Mae loads o ffeithiau'n ateb fi. Mae loads o ffactorau eraill. Oes, mae'r pethau yna yn holl bwysig, ond be ni'n mynd i ganolbwyntio arni heddi ydy mireinio ein techneg arholiad ni mwyn sicrhau bod ni'n bwrw y meicnodau yn y bandiau. Fi'n siŵr erbyn hyn bod chi yn gyfarwydd iawn ar bandiau, ond ni'n mynd i fynd trwy fesur popeth i fi'n disgwyl gweld mewn arholiad. Felly, pan ni'n mynd i ati edrych ar y strwythur traethawd, so mae 2 cwestiwn traethawd gyda chi ym mlwyddyn 12. Dyma o'r fathau o bethau ni'n edrych ar. Nawr, wrth gwrs, ni ddim eisiau bod yn fecanyddol, ond ar yr un llaw. Ar y llaw arall, wrth gwrs, mae rhaid i ni fwrw pethau penodol mwyn ennill y marciau. Felly, yn y cyflwyniad, ni'n disgwyl cyd-destun hanesyddol. Chi angen dangos i'r arholwr fi'n deall y cyfnod hanesyddol yma. Fi'n deall y pethau sy'n o gwmpas y digwyddiad yma neu'r unigolyn yma, y cyd-destun hanesyddol. Nawr, un o'r camgymeriadau mae blwyddyn 12 yn wneud yn aml iawn ydy falle ddangos eu dealltwriaeth nhw o'r cyd-destun hanesyddol. Mae'n bwysig cyflwyno'r cyd-destun hanesyddol, ond mae rhaid cofio mae'r prif marciau yn bodoli yng nghorff y traethawd. Ac wedyn mae rhaid ni ateb y cwestiwn. Nawr, mae'r cyngor yma wedi dod yn syth o cybac. Maen nhw'n disgwyl gweld chi'n ateb y cwestiwn yn y cyflwyniad. Wedyn mae angen chi sôn am y mater dan sylw. Felly, petai y cwestiwn yn gofyn i chi polisi economaidd Harris Seithfed oedd ei brif lwyddiant, polisi economaidd, dyna'r cwestiwn. Mae rhai disgyblion yn camddeall y cwestiwn yna ac meddwl y cwestiwn ydy beth oedd prif llwyddiant Harris Seithfed, ond nid dyna mae'r cwestiwn yn gofyn. Mae'n rhoi mater i chi, testyn i chi, mater dan sylw, a mae disgwyl i chi roi hwnna'n sylfaen i'r traethawd. Mae rhaid chi trafod y mater dan sylw yng nghyd-destun y cysyniad allweddol oedd ei llwyddiant mwyaf. Mae eisiau chi sôn am hynny, mae eisiau chi gyflwyno beth oedd polisi economaidd Harris Seithfed wrth gwrs, ond yng nghyd-destun y cysyniad allweddol, pam oedd e'n llwyddiannus, pam oedd e'n fethiant ac yn y blaen. Wedyn, wrth gwrs, mae eisiau chi i gyflwyno ffactorau eraill. Nawr, camgymeriad mae blwyddyn 12 unwaith eto wneud weithiau ydy meddwl na i clusnodi hanner fy ateb i'r mater dan sylw, a wedyn eich clusnodi hanner fy ateb i ffactorau eraill. Ar y llaw arall, tebyg i'ch cwestiynau falle tygau addgref, a falle tygau, un o'r arholiad y tygau hanes mewn gwirionedd, ond nid dyna mae'n gofyn i chi wneud. Mae angen fwy o swmp a mwy o bwysau ar y ffactorau eraill, ac mae eisiau chi ddod i'r ffactorau yna i fewn, ond sôn am hynny yng nghyd-destun y cysyniad allweddol. Byddai yn dangos enghreifftiau i chi yn ystod y cyflwyniad yma. Ond sy'n bwysig iawn ydy pwyso mesur yn erbyn y mater dan sylw, a dyma un o'r pethau mae disgyblion yn anghofio. Unwaith eto, neu ddangos enghreifftiau i chi yn ystod y sesiwn hon. Eto, di'r cwestiwn ddim yn gofyn i chi beth oedd llwyddiannau Harris Seithfed, mae'n gofyn i chi polisi economaidd Harris Seithfed oedd ei brif lwyddiant, neu polisi tramor, neu ei allu sefydlu llinach cryf ac yn y blaen. Dyna'r cwestiwn, nid beth oedd llwyddiannau Harris Seithfed neu Edward ac yn y blaen. A wedyn mae rhaid i ni cyrraedd casgliad cryf. So os ewch chi nôl at i'r cwyn yma, mae dy fi loads o ffactorau eraill, neu mae dy fi loads o ffeithiau yn fateb i. Dyna'r cwynion fi'n cael fy disgyblion ni'n aml iawn. Os na bod chi'n cyrraedd casgliad, does gyda chi ddim ateb cyflawn. So ni angen casgliad cryf
Ar gyhoeddiedig, mae'r gair yna yn y cynllun marcio sy'n ateb y cwestiwn. Nawr peidiwch da chi a dweud yn y cyflwyniad, ie, fi'n meddwl ta polisi cymor, Harri'r Seithfed ydi brif lwyddiant, ac wedyn erbyn y casgliad newid eich meddwl. Mae rhaid iddo fe cyd-fynd a gweddill y traethawd. Peidiwch newid eich meddwl yn y casgliad. Hyd yn oed, os mewn ti fewn bod chi wedi newid eich meddwl, dim ots, mae rhaid bod yr ateb yn gyflawn. Okay? Mae cwpl o enghreifftiau gyda ni fan hyn. Mae'r rhain o cyn ddisgyblion, mae'r rhai o'r wefan cyfac. I Harri'r Seithfed i ddelio wobec oedd ei brif llwyddiant wrth geisio delio ar bonedd. Trafodwch. Y cyflwyniad yw hyn. Okay? Nawr, bys ni i ddechrau'n dweud bod y cyflwyniad yma ychydig yn rhy hir. Okay? Just o ran bysau y disgybl yma wedi clusnodi lot o amser i'r cyflwyniad yma ac ddim o reidrwydd falle bod modd ennill gymaint o hynny o farciau o'r cyflwyniad. Felly, gosododd Harri'r Seithfed nifer o bolisïau llwyddiant, dyna yw'r cysyniad allweddol, a chynlluniau clyfar er mwyn hawlio'r goron yn gryf a chadw ei bwer dros y bonedd. Bodolaeth tua 60 o deuluoedd bonheddig yn y cyfnod ac roedd Harry yn ei gweld fel bygythiad achos bod gen nhw bwer, ond roedd dal ei hangen mewn ardaloedd. Roedd yn gorfodi profi ei hawl i'r goron yn ogystal â fod yn frenin clyfar i ennill cefnogaeth y bobl. Dechreuodd yn gryf trwy ddechrau deyrnasiad y diwrnod cyn frwydr Bosworth, o gynlyniad roedd Richard yn ffradwr am frwydro yn erbyn y brenin. Cofiwch oedd Harri'r Seithfed wedi datgan ei hun yn frenin diwrnod cyn y brwydr, ac felly bys y holl milwyr Richard yn fradwyr wedyn achos bys nhw'n brwydro yn erbyn yr brenin. Paswyd deddf a dreniad i gadarnhau'r ffaith bod Harry wedi meddiannu tir ei elynion trwy'r brwydr. Cam arall y gymeroedd oedd priod Elizabeth o Efrog er mwyn gwneud cysylltiadau ac un o 2 deulu oedd wedi bod yn ymladd. Llwyddodd hwn i gyfrhau safle Harri'r Seithfed ac felly roedd yn dechrau fel brenin yn lwyddiannus. Nawr te heb os ag oni bai mae'r disgybl yma wedi adolygu, maen nhw'n deall y cyfnod. Okay? Mae gyda nhw dealltwriaeth y dofn o'r cyfnod. Ond bys ni'n dadlau bod peth o'r gwybodaeth yma yn gallu mynd i corff y traethawd, yn enwedig gyda priodi Elizabeth Efrog ac yn y blaen, a caniatáu i chi fan hyn, dyw'r disgybl yma ddim wedi dweud dyma beth fi'n meddwl. Okay, mynegu barn o'n academaidd ar y cwestiwn. So dyna beth sy'r goll fan hyn. Er bod ni'n dechrau trafod y cysyniad allweddol yn dda iawn fan hyn. Enghraifft arall, y bygythiad oddi wrth y bendifigaeth oedd y brif sialens oedd yn gwynebu Harri'r Seithfed wrth iddo sefydlu llinach y Tuduriaid yn y cyfnod 1485 i 1519. So dyma ateb y disgybl yma. Yn ystod y cyfnod rhwng 1485 ac 1519, wynebodd Harry nifer o sialensau wrth iddo geisio sicrhau le ar yr orsedd sefydlu llinach y Tuduriaid. Roedd y pendifigion gorbwerus yn sicr yn fygythiad amlwg yn ystod ei deyrnasiad, fodd bynnag roedd bygythiadau hefyd gan yr ymhonwyr a bygythiadau o orysgyniad Catholig. Fodd bynnag, roedd yr allweddol i reoli'r pendifigion i sefydlu oruchafiaeth fel brenin. Okay. Felly, mae'r disgybl yma yn glir ac yn eitha gryno wedi dangos mae'n y man bethau falle sydd ddim cweit yn gywir, ond mae'r disgybl yma wedi dangos ei dealltwriaeth o'r cyfnod, ond nid bydd ddim chwaith yn teimlo bod rili yn deall beth yw safbwynt y disgybl yma ar y mater. Unwaith eto, maen nhw wedi deall y cysyniad allweddol, ond falle wrth ateb y cwestiwn mae hynny ar goll. A mae hwn yn gyngor eitha newydd gan cybac bod nhw wir eisiau gweld ateb y cwestiwn yn y cyflwyniad. Pa mor llwyddiannus oedd Llywodraethau'r Tuduriaid wrth ddelio sialensau cymdeithasol ac economaidd oedd yn ei wynebu yn y cyfnod o 1529 i 1613. Nawr eto mae hwn yn dod o wefan cybac. Mae yn gwestiwn eitha hirwyntog. Ond cofiwch y triciau nathon ni ddefnyddio sesiwn diwetha, lle o'n i'n adnabod y cysyniad allweddol, adnabod y mater dan sylw ac adnabod y cyfnod penodol. Nawr, fan hyn maen nhw wedi bod yn eitha sleid, dyn nhw ddim wedi rhoi cyfnod penodol, dyn nhw ddim wedi gweud yn ystod teyrnasiad Elizabeth neu yn ystod teyrnasiad Harry, Edward ac Elizabeth, maen nhw wedi rhoi'r dyddiadau. Nes i sôn i chi sesiwn diwetha, bod angen i chi adnabod y prif dyddiadau. Mae angen i chi adnabod pryd mae'r cyfnod Elizabeth yn dod i ben, i pa bynnag pwnc i chi yn astudio. Mae'n heleth yn astudio uned y Tuduriaid, ond fi yn ymwybodol bod yna ambell i ysgol yn dilyn unedau gwahanol. Mae'r disgybl yma wedi ateb,
Yn ystod cyfnod rhwng 1529 ac 1613, wynebodd Llywodraethau'r Tuduriaid nifer y sialensau cymdeithasol ac economaidd a oedd yn aml yn arwain at wrthryfeloedd neu symud cymeriadau allweddol o safleoedd dylanwadol. Gellir dadlau bod llwyddiant y Llywodraeth wrth ymdrin y sialensau hyn wedi ymrywio dros y cyfnod. A mae'r ateb yma, fi'n credu ar y lleirio o cwestiwn mae'r disgybl yma wedi wneud a eistedd ar y ffens yn syml iawn. Does na ddim cyd-destun hanesyddol dofn fan hyn ac yn bendant does na ddim mynegu neu safbwynt a mynegu barn yn syth ar ddechrau y cwestiwn. So dyma ydy, bod nhw yn sôn am y cysyniad allweddol sy'n llwyddiant, sy'n ni'n licio gweld fan hyn, mae'n glir i ddweud neu heb os o gan i bai, dyma oedd y prif falle brenin oedd yn llwyddiannus yn ystod y cyfnod yma. A wedyn yr un arall, eto mae hwn yn gwestiwn eitha hirwyntog, ond mae rhaid i ni ddod i arfer â y cwestiynau hirwyntog yma, achos weithiau maen nhw'n gwestiynau eitha syml, a mae modd adnabod y cysyniad allweddol, modd adnabod yr mater dan sylw a'r cyfnod hanesyddol yn eitha cyflym. Weithiau maen nhw bach yn fwy hirwyntog ac eto mae rhaid ni ymarfer hyn. So mae hwn yn gwestiwn, beth yw'r brif broblem sy'n wynebu Harri'r Seithfed pan mae'n dod yn frenin ac i ba raddau mae'n llwyddiannus wrth ddelio â phroblemau hynny a llwyddo i sefydlu llinach y Tuduriaid. So ni'n fawr obeithio bod y cwestiwn yma ddim yn codi, achos mae'n gwestiwn heriol iawn, ond fe allai godi yn bendant. Mi roedd nifer o broblemau yn wynebu Harri'r Seithfed wrth iddo ddod i'r orsedd a cheisio sefydlu llinach y Tuduriaid. O ganlyniad i'r gwrthdaro brawychus yn ystod rhyfel Rhosynau brwydr Bosworth, mi roedd pwysau arno i gynyddu incwm y goron, sicrhau dilystrwydd fel brenin a delio efo rhai oedd ni wrth wynebu. Hyn, credaf y prif broblem roedd rhaid iddo wynebu oedd bygythiad yr ymhonwyr. Yn syth ben, mae'r disgybl yma wedi dweutho fi, dyma beth fi'n meddwl yw'r ateb, a mae hwnna mor bwysig yn enwedig ar ôl cyngor diweddar cyfan. Roedd rhaid iddo wynebu oedd bygythiad yr ymhonwyr oedd yn derbyn cefnogaeth gan ffigurau blaenllaw fel Margaret o Borgwyn a John de la Pole. Os oedd Harri'r Seithfed am gychwyn llinach cadar y dilys, bydd rhaid iddo ddymchwel unrhyw cynllwynion yn erbyn yn syth, a sicrhau ffyddlondeb y bonedd, a chredaf mi wnaeth hyn yn eithaf llwyddiannus tro ymateb yn gyflym ac ymddwyn yn deg tuag at ei wrthwynebwyr, gan wneud argraff mi oedd yn brenin parchus a chymedrol. Felly, falle bod yr ateb yma ychydig yn hirwyntog, dyna gair y sesiwn yma, yn hirwyntog, achos bys y disgybl yma, ond i bai bod nhw'n gallu sgwennu yn gogloi, yn clusnodi lot o amser, so mae 45 munud yn dyn iawn i ateb y cwestiynau traethawd. Bys ni'n dweud bod nhw wedi clusnodi bach gormod o amser ar y cyflwyniad, a bod angen fwy o swmp ar yr traethawd, corff y traethawd. Ond mae'n ateb sy'n dweud fi'n syth, fi'n gwybod bod y disgybl yma wedi adolygu, maen nhw'n deall y cyd-destun hanesyddol, ac eto, mae'n glir iawn beth mae'r disgybl yma yn meddwl, reit o'r cychwyn, a gobeithio bod nhw'n cadw hwnna i fynd trwy gydol y traethawd. Felly, mae yna llwythi o bethau mae'n rhaid i cofio ar gyfer arholiad. Mae yna llwythi o dechnegau sut i ateb y cwestiynau ffynhonnell, y cwestiynau traethawd. Sy'n ni'n gweud mae eisiau wir i chi mireinio ar eich sgil chi o gallu ateb traethawd, oherwydd mae e'n gymaint o farciau. Mae hefyd yn ymddangos tair gwaith fi'n meddwl am mlwyddyn 13, am mlwyddyn 13, mae gyda chi 2 cwestiwn traethawd, ac yn 14 mae gyda chi cwestiwn traethawd. So mae wir sicrhau bod gyda ni sylfaen da i'r traethodau am mlwyddyn 12 yn allweddol, a gallwch chi adeiladu ar rheina wedyn mlwyddyn 13. Felly, y tair prif, a nes i wir meddwl, tai disgyblion fi, ond yn cofio tair peth, be beth ni eisiau nhw gofio. Y pethau pwysig ydy cysyniad allweddol wrth gwrs. Os na bod chi'n cadw'r cysyniad allweddol yn ffocws eich traethawd chi, chi'n mynd lawr y trywydd bod chi'n cyflwyno naratif. A pam wnawn ni edrych ar y bandiau mewn ychydig o funudau, gewch chi ddim mynediad i band 4 o gwbl os na bod chi yn trafod y cysyniad allweddol. Wedyn pwyso a mesur. Na mae disgyblion fel arfer, dyma ydy'r her i disgyblion blwyddyn 12. Dyma ydy'r sgil falle fwy datblygiedig i disgyblion chweched o gymharu a tygau. Defnyddio'r mater dan sylw fel sylfaen y cwestiwn. Nawr, cofiwch fi'n dweud chydig o funudau nôl, mae disgyblion yn camddeall cwestiwn yn aml iawn. Ewn ni nôl falle at... OK,
Y bygythiad oddi wrth y bendifigaeth oedd brif sialens oedd yn gwynebu Harri'r seithfed wrth iddo sefydlu llinach y tuduriaid yn y cyfnod. Mae disgyblion yn aml iawn yn darllen y cwestiwn yna fel beth oedd y brif sialens oedd yn wynebu Harri'r seithfed, a na nid dyna'r cwestiwn. Mae'n dweutho chi beth oedd y brif sialens, neu'r brif her, a mae angen i chi bwyso mesur yn erbyn hynny. Nawr, bendant jyst angen i chi gytuno gyda'r cwestiwn o gwbl, ond mae rhaid i chi ddod i benderfyniad os na bod chi'n meddwl taw y mater dan sylw, sef y bonedd, oedd y brif her. Beth oedd y brif her? A'r ymhonwyr oedd y brif her, neu oes polisi tramor yn cael lawr unrhyw bygythiadau o tramor ac yn y blaen. Dyna ydy'r cwestiwn. Dwi ddim yn gofyn i chi y cwestiwn agored yma o beth oedd her Harri'r seithfed. Mae'n dweutho chi beth maen nhw'n meddwl oedd y brif her, a mae angen i chi gytuno a wedyn pwyso a mesur yn erbyn hynny o hyd. Na'i ddangos cynllun ateb i live yn ysgyblion ni yn y tro i helpu chi wneud hynny. A mae rhaid chi gyfeirio nôl at y mater dan sylw trwy gydol y traethawd. Tasg i fi wneud gyda disgyblion blwyddyn 12 yn aml iawn, maen nhw'n sgwennu traethawd i fi, a fi'n gwrthod marcio'r traethodau tan bod nhw wedi uwcholeuo'r cysyniad allweddol ac uwcholeio y pwyso a mesur, so'r mater dan sylw. Achos mae hwnna yn arfer rili da i chi i allu gweld be fi ond wedi sôn am y mater dan sylw yn y cyflwyniad, paragraff cyntaf a'r casgliad, a fi wedi'n nghofio amdano. Mae hwnna'n dangos i fi bod chi ddim wedi deall y cwestiwn, bod chi wedi edrych ar y cwestiwn yn eitha agored, heb wir deall y cwestiwn. A casgliad, mae mor bwysig dod i gasgliad, achos dyna ydy traethawd cyflawn. Casgliad cryf wedi cyfnogi'n dda ac yn cyd-fynd gyda cyflwyniad. So'r syniad yma, os ych chi'n credu taw'r ymhonwyr oedd her mwyaf Harri'r seithfed erbyn y casgliad, taw dal yr ymhonwyr oedd yr her mwyaf. Mae angen i hwnna cyd fel fath o sylfaen i'r traethawd cyfan. Mae cyrraedd y casgliad mor bwysig. Ac unwaith eto, mae disgyblion dweud, mae hyn a hyn a'r llall yn fy rheithad i, ond nes ti ddim cyrraedd y casgliad, felly dos gen ti ddim traethawd cyflawn. Pam ni'n edrych ar y bandiau, bydd popeth yn gliriach i chi. Felly, fi'n gyndyn iawn i roi sgerbwd i chi yn blwyddyn 12, ond fi yn credu weithiau mae sgerbwd falle yn man cychwyn da ar gyfer, yn enwedig y disgyblion sy'n eich chael un anodd i gael mynediad i band 4. So os ych chi, pan chi'n derbyn eich traethodau chi nôl wrth eich athrawon, dal ar band 3, neu yn eich chael un anodd i fod yn band 4 yn saff, dyma'r fathau bethau byddwn ni yn dechrau gofyn i chi ddefnyddio, ond yn bendant mae disgwyl i chi symud i ffwrdd o'r sgerbwd yma. Ni ddim eisiau ateb mecanyddol. Bys hwn yn cael rhoi rhyw fath o... Mae disgyblion yn licio strwythyr ateb. Chi'n licio gwybod, rhaid fi hwn yn y paragraff yma, hwn yn y paragraff yma, ac yn y blaen, ac yn y blaen. Ni angen iddo fod yn fwy holistaidd, ni angen iddo fod yn fwy academaidd ac yn soffistigedig, ond dyma sylfaen beth ni'n disgwyl gweld mewn traethawd. So, paragraff cyntaf cyflwyniad. Fi'n credu oedd y cwestiwn yma'n gofyn a'i gallu Harri i ddelio gyda yr economi oedd ei brif lwyddiant, fi'n credu. So roedd nifer o newidiadau yn ystod cyfnod Harri'r seithfed, so chi'n dangos bod chi wedi adolygu, chi'n dangos bod chi'n deall y cynnwys, y cyd-destun hanesyddol, chi'n dangos falle bod chi'n deall beth wedi digwydd jyst cyn i Harri etifeddu'r goron, neu dwyn y goron falle, a chi'n dangos wedyn, chi'n ateb y cwestiwn, mae'n glir taw gallu eu polisïau economaidd Harri oedd ei brif lwyddiant. Mae'n glir taw sicrhau etifedd i'r goron neu sicrhau etifedd grwaidd i'r goron oedd ei brif lwyddiant. Eto, mae croeso chi i gytuno gyda'r cwestiwn, ond mae croeso chi angytuno gyda'r cwestiwn. Mae hwnna hefyd yn bwynt lle mae blwyddyn 12 weithiau ddim cweit yn siŵr. Wedyn i chi ymlaen i sôn am y mater dan sylw. Mae'r cwestiwn yn dweud polisi economaidd, felly mae'n rhaid i chi drafod polisi economaidd Harri. Unwaith eto, ni'n gweld yn aml iawn, unwaith y flwyddyn, falle fes ni'n gweud, mae hwn yn digwydd i fi, disgybl dan y mod arholiad ddim yn gwybod unrhyw beth am polisi economaidd Harri, ac yn meddwl bod nhw'n mynd i fod yn gyfrwys iawn i jyst yn mynd i newid y cwestiwn. Maen nhw'n gweud, fi ddim yn meddwl taw, y bosog o'n i bai oedd polisi economaidd Harri ddim yn ei brif lwyddiant, y prif lwyddiant oedd eu polisiau tramor.
a dyn nhw ddim yn sôn am y polisïau economaidd eto. Chi'n methu newid y cwestiwn, a dyna lle mae ôl adolygu yn bwysig. Chi'n methu anwybyddu y cwestiwn. Cofiwch am flwyddyn 12, mae gennych chi opsiwn o 2 cwestiwn yn adran A, a opsiwn o 2 cwestiwn yn adran B. Okay. Chi'n colli'r opsiwn yna yn adran B ym mlwyddyn 13. Felly dywyswch traethawd i chi'n gyfarwydd gyda. Okay. Hyn a hyn o gwestiynau gall godi yn yr uned yma. Felly mae'n bwysig i chi i gynllunio a creu cynlluniau traethawd a adolygu'r cynlluniau traethawd hynny. Ond chi bendant methu newid y cwestiwn a meddwl bod chi wedi bod yn glyfar tu hwnt a falle bod gyda chi ateb mwyaf perffaith yn y byd, ond os na bod chi wedi ateb y cwestiwn, mae chi'n cyfyngu yn sylweddol ar eich atebion. Yn yr un modd, bob un blwyddyn, falle yn amlach na bob blwyddyn, mae yna o leia un disgybl yn ateb y 4 cwestiwn. 2 ateb sydd gyda chi, un o adran A, un o adran B. A wir, mae rhan ohono fi llawn o dymygedd bod y disgybl yma wedi llwyddo sgwennu 4 traethawd mewn awr a hanner, ond mae safon y traethodau yna yn wan iawn o ystyried cynlledo amser sydd gyda nhw. Felly cofiwch, un cwestiwn adran A, un cwestiwn adran B. Wedyn chi ymlaen i sôn am ffactorau eraill. Okay? Nawr ni'n anelu gyda ateb safonol, bys ni'n anelu at o leia 3 ffactor arall, os na ychydig yn fwy. Okay? Chi'n cyflwyno'r ffactor arall. Gweld llawer o heriau rhan gwledydd tramor oherwydd, so chi'n sôn am bygythu ar marchnad y bwrgwyn, chi'n sôn am y problemau Ffrainc ac yn y blaen, chi'n sôn am yr angen i creu cysylltiad y cryf gyda Sbaen. Be bynnag chi eisiau, dim gormod, achos yn amlwg nid narratif mae'r arholwyr yn chwilio amdani. A dyma'r frawddeg fi'n rhoi i fy nisgyblion ni pan maen nhw yn ei chael i'n anodd i gael mynediad i band 4. Ond mae dal yn o fydd i disgyblion band 4 a gewch chi i glywed hwn, achos dyma'r sylfaen bych chi fod trafod. Roedd gallu Harry ddelio â hyn yn fwy llwyddiannus neu llai llwyddiannus ar mater dan sylw, sef y polisi economaidd oherwydd. Hefyd, roedd gallu Harry Seithfed i ddelio â hyn yn fwy llwyddiannus a llai llwyddiannus ar y polisi economaidd oherwydd, a chi'n rhoi reswm arall. Nawr yn amlwg mae hwn yn hynod o fecanyddol, a thyn ni ddim eisiau gweld rhywbeth mor fecanyddol â hyn yn yr arholiad o bell ffordd. Ond weithiau mae dechrau'r gwaelod a gweithio i fyny ac yn aros bach gadael yr strwythur yma a mynd lawr yr ochr mwy holistaidd, ond beth sy'n digwydd weithiau, mae disgyblion jyst wir ddim yn gwybod beth i sgwennu. So dyma yn y bôn ydy'r sgerbwd bras i chi angen dilyn. Wedyn ffactor 2. Wel, y nifer o heriau o ran sicrhau y tifydd i'r goron oherwydd y ffaith angen y tifydd grwaidd yna fe i atal bygythiadau o dramor, y ffaith bod e wedi priodi Elizabeth o Efrog, y ffaith ac yn y blaen. Roedd gallu Harry Seithfed i ddelio hyn yn fwy llwyddiannus, yn llai llwyddiannus, na'r polisi economaidd. Unwaith eto, chi'n cyfeirio nôl y mater dan sylw. Hefyd, roedd gallu Harry Seithfed i ddelio chi'n rhoi reswm arall. Wedyn falle byddwch chi'n ymlaen gobeithio i sôn am ffactor arall os nad cwbl o ffactorau eraill. Mae hyn yn galluogi chi i drafod y cysyniad allweddol, i pwyso a mesur yn erbyn y mater dan sylw, sef polisi economaidd, so sicrhau bod chi'n sôn am y polisi economaidd trwy gydol y traethawd, achos cofiwch, nid beth oedd prif llwyddiannau Harry ydy'r cwestiwn, a'i polisi economaidd Harry ydy brif lwyddiant i'r cwestiwn. So mae hwn yn galluogi chi wir i ateb y cwestiwn, a fi yn erfyn yno chi i beidio dilyn hwn mor strwythuredig, ac wedyn cerdd casgliad. E bos ag oni bai, mae'n glir, be bynnag, yr iaith yma, yr iaith academaidd yma o mynegu barn. A mae'n well gen i, fel athrawes, eich bod chi ond falle'n sôn am 2 ffactor eraill ac yn cyrraedd y casgliad, na bod chi'n sôn am llwyth o ffactorau eraill ac ddim yn cyrraedd y casgliad. Mae'n bwysig iawn cyrraedd y casgliad. Ac eto, pan dewn ni'r draws yr cynllun marcio, bydd e'n glir i chi pan bod angen casgliad. Felly, mae yna enghraifft da fan hyn fi'n teimlo, nid gwych, ond da iawn o disgybl yn ceisio pwyso a mesur yn erbyn y mater dan sylw. So mae hwn falle yn paragraff 3. Cododd y pendifigion yn erbyn Harry Seithfed yn y pen draw ac mae hyn i weld yn cysylltiad Arglwydd Stanley a chynllwyn Warbeck. Roedd y cynllwyn yn sialens fawr i Harry Seithfed oherwydd oedd yn anodd prafu nad oedd Warbeck yr hwn roedd yn honni ei fod, a pharhaodd y cynllwyn am 8 mlynedd.
Mae hyn yn dy hun yn dangos sut roedd yn sialens fawr i Harris Seithfed oherwydd ni chafodd ei dileu yn hawdd nac yn gyflym. Fodd bynnag, gellir dadlau nad oedd cynllwynion yr ymhonwyr yn sialens mor fawr, so dyna pwyso a mesur fan hyn, mor fawr, mae'n dweud mae bygythiad gan y pendifigion yn fwy na bygythiad yr ymhonwyr i Harris Seithfed a bygythiad y pendifigion oherwydd doedd dim llawer o gefnogaeth i'r ymhonwyr yn Lloegr. Dim ond yn yr ardaloedd ymylol roedd pendifigion pwerus aml yn ennill cefnogaeth y Saeson yn eu hardaloedd lleol. Fodd bynnag, pwyllwyr yn unig oedd yr ymhonwyr ac yn nid gwiriorgiau trwy waed, felly doedd dim hawl cyfreithiol ganddyn nhw i'r orsedd. Bod cefnogaeth rhyngwladol eang i'r ymhonwyr yn Alban, Iwerddon, Bwrdd Gwyn a'r Iseldiroedd, roedd Harris Seithfed yn ddiplomydd gwych ac llwyddodd i aresgu'r sialens hon trwy cynllunio cytundebau gyda Ffrainc a sicrhau pensiwn Ffrenig ac addewid i beidio rhoi lloches i wrthryfelwyr. Felly, bod yr ymholwyr yn sialens i Harry, nid oedd mor arwyddocaol a bygythiad pendifigion gan nad oedden nhw'n gallu ennill cefnogaeth sylweddol. Nawr, byswn ni'n dadlau gyda y paragraff yma, yn syth fi'n gallu gweithio mas y cwestiwn. Achos mae'n glir, mae'n sôn am y mater dan sylw, mae gyda ni'r cysyniad y llweddol yn glir, a dylse bod, os mae yr arholwr yn agor eich papur arholiad chi ac yn mynd yn syth i paragraff 3 neu 4, dylse bod nhw'n gallu gweithio mas pa gwestiwn i chi wedi dewis yn seiliedig ar eich gallu chi i gyfeirio at y cysyniad y llweddol a'r mater dan sylw. Os dyn nhw'n methu deall neu methu dyfalu pa gwestiwn i chi wedi wneud, dydych chi ddim yn pwyso mesur digon a dydych chi ddim yn gwerthuso y cysyniad allweddol yn ddigonol. Wedyn mae gyda ni ateb fan hyn. Gwelir, so fi'n credu, mae hwn, wel, dwi ddim yn amlwg pa gwestiwn yw hwn, na i ddeithio chi nawr, ond yr cwestiwn yma, os na i fynd nôl, y cwestiwn yma, pa mor llwyddiannus oedd Llywodraeth Tuduriaeth o ddelio â sialensau cymdeithasol ac economaidd oedden ni'n wynebu yn y cyfnod 1529 ac 1603. Mae hwn oddi ar y wefan cybac. So os ewn ni nôl, at hon, gwelir bod Llywodraeth Edward Chweched hefyd yn wynebu problemau wrth ymdrin â sialensau cymdeithasol ac economaidd. So ni'n gwybod beth yw thema agored y cwestiwn, mae'n sôn am sialensau cymdeithasol ac economaidd. Honiadau'r Llywodraeth mae amgau tir oedd yn gyfrifol am y broblemau'r wlad oedd yn rhan o gyfrifol am wrthryfel cet yn 1549 a gwneud hyn annog wrthryfelwyr eu helpu i gyfreithloni eu hachos. Ymhellach, daeth anfodlonrwydd socio-economaidd yn fwy amlwg yn ystod ei deyrnasiad, yn enwedig mewn perthynas o trethu fel treth ac yn y blaen. Yn wir llwyddiodd wrthryfel cet i ddisodli am ddifennydd Somerset ac gwrthryfeloedd yn ystod deyrnasiad Edward y Chweched cael ei hatal, mae'n debyg mae'r prif reswm dros hyn oedd diffyg cefnogaeth o dramor. Nawr te, dyw e ddim yn amlwg beth yw'r mater dan sylw. Dyw e ddim wir yn amlwg beth yw'r cyfnod hanesyddol. Ni'n gwybod falle beth yw'r thema agored. Nawr mewn gwirionedd oedd y disgybl yma wedi gweud mae Harri'r Wythfed oedd wedi delio â'r sialensau orau. Ond dyw nhw ddim wedi pwyso mesur o gwbl yn erbyn Harri'r Wythfed. Mae Harri'r Wythfed ar goll yn llwyr fan hyn. So mae gallu pwyso mesur yn erbyn y mater dan sylw ddim yn bodoli yn yr ateb yma. Maen nhw wedi cyflwyno lot o wybodaeth, maen nhw wedi sôn am y narratif, dyn nhw ddim wir wedi sôn am, wedi cyfeirio at y cysyniad allweddol. A fi'n credu bod fi'n bod yn eitha hael yn dweud hynny. Just falle yn y frawddeg ola. Ond dyw e ddim yn amlwg. O gymharu â hwn, bysach chi, os chi'n astudio'r Tuduriaid neu beidio, bysach chi'n gallu gweithio mas beth oedd y cwestiwn yn glir, achos bod nhw'n pwyso mesur mor naturiol. A os ych chi'n cymharu gyda hyn, roedd gallu Harri'r Seithfed i ddelio yn fwy llwyddiannus neu'n llai llwyddiannus y polisi economaidd oherwydd, fi'n rili hoffi'r frawddeg fan hyn, fodd bynnag gallu'r dadlau nad oedd cynllwynion yr ymhonwyr yn sialens mor fawr i Harri'r Seithfed y bygythiad pendifigion. A dyw yn teimlo'n fecanyddol, mae'n teimlo'n eitha listaidd, yn eitha academaidd yn ei ateb, ond maen nhw'n gwneud gwmws yr un peth am yr frawddeg yna'n wneud, yna'n dweithio chi, jyst heb fod yn fecanyddol. A mae eto'n cyfeirio nôl i fe ar diwedd y paragraff. Fe ni weithio'n gweld gan disgyblion falle sydd yn band 4, ond falle'n teimlo bach yn fecanyddol,
ydy maen nhw just yn pwyso mesur, falle yn y brawddau cyntaf neu yn y brawddau gola. Mae angen iddo fod yn naturiol, mae angen iddo fod drwyddi draw, mae hynny yn bwysig. Okay. A dyma mynd nôl i'r gweithgaredd nes i ddangos i chi wythnos diwetha. Mae hwn ychydig yn wahanol, i'r weithgaredd nes i ddangos hwn i chi wers diwetha, so bod chi'n graddio fe. Mae'r fath hyn o ymarferion mor bwysig ar gyfer eich adolygu. Mae disgyblion aml iawn yn adolygu wedi sgwennu gymaint o nodiadau gallen nhw a jyst cofio gymaint o nodiadau a phosib. Ond mae'r fath hyn o adolygu yn fwy effeithiol ar gyfer sicrhau bod gennych chi mynediad i'r bandiau uwch. Felly, a'i penderfyniad y Llywodraeth i barhau adael i ddinasyddion Prydain i deithio mewn ac allan o'r wlad oedd methiant mwy a Boris Johnson yn ystod pandemig Covid-19. A chi wedyn yn mynd ati blotio a dechrau meddwl am y cynnwys yn y cyd-destun yma. Os ych chi'n adolygu ac yn dechrau meddwl am y cynnwys yn y cyd-destun yma, beth yn naturiol iawn i chi allu gwerthuso a pwyso mesur pan ddaw yr arholiad. Felly nes i ddangos hwn i chi wythnos diwetha, y digwyddiad ydy cyfieithu'r ysgrythur Gymraeg, a chi yn ffeindio mas ar y raddfa, graddio fi'n galw fe, ond fi'n gwybod bod athrawon yn defnyddio termau gwahanol, ond ble, pa sgeil yn bwysig iawn, neu ddim wedi cael llawer o ddylanwad. Nawr mae gen i fan hyn, dechreuadau brawddegau dadansoddol. Nawr, fi yn ymwybodol iawn bod blwyddyn 12 yn gam mawr o tygau, yn enwedig y profiad o tygau gath blwyddyn 12 o ganlyniad i'r cyfnodau clo ac yn y blaen. Nawr, petawn i'n chi, bys ni'n mynd ati i wneud screenshot o'r slaid yma, neu os oes gyda chi copi hwn, mae'n addolen yn mynd i cael ei rannu gyda chi ar y wefan, bod chi'n argraffu hwn allan. A pan fyddwch chi'n mynd ati i sgwennu eich traethawd nesaf, bod chi yn rhoi hwn drws nesaf i'ch gwaith chi. Yn wahanol i, yn syth bin chi'n pwyso mesur, mae'n deg i ddweud, ffordd arall i ddweud, dyma beth fi'n credu. Rhaid ystyried effaith, wrth ystyried dylanwad, wrth gwrs rhaid cofio, yn bendant gwely'r canlyniadau hir dymor a tymor bym, rhaid i chi drio, dwi ddim yn y top 3 o ran y cyngor, ond mae rhaid i chi drio meddwl ydy pethau'n effeithio ar neu'n arwydd y cael yn hir dymor neu yn y tymor byr. Yn bwysig iawn oherwydd, gwelwyd newidiadau mawr ar raddfa bach, gwelwyd effeithio am blynyddoedd maith, roedd cyfieithu'r ysgrythur Gymraeg heb os yn drobwynt, y dylanwad, Somerset yn enfawr o'r bolisïau crefyddol, Edward, neu penderfyniadau, gellir dadlau bod hyn wedi effeithio'n sylweddol ar. Os i chi, mae'n chwefror. Felly mae gyda chi ychydig o fisoedd ar ôl. Os i chi yn defnyddio hyn bob tro chi'n mynd ati sgwennu traethawd, felly fyddwch chi'n sgwennu rhannau o traethawd yn eich gwersi chi. Erbyn yr arholiad, dylse bod hwn yn eitha naturiol i chi, dylse bod hwn yn dod ar draws yn eitha naturiol i chi, a bod gyda chi'r gallu wneud hwn heb wir meddwl am y dechreuadau brawddegau yma. Ond dyma y fathau o dechreuadau brawddegau academaidd ni'n disgwyl o flwyddyn 12. Eto ni ddim moyn bod yn rhif ac ynyddol, ond mae hwn yn man cychwyn da iawn i chi. Felly, triwch arbed hwn rhyw ffordd, neu copïo fel lawr, gwasgwch pos ac yn y blaen, a defnyddiwch rein tro nesaf chi'n sgwennu traethawd i'ch athro chi. A mwy na thebyg, fi methu addo i chi, achos fi ddim yn gwybod faint o waith chi'n mynd i roi mewn i'r traethawd, ond mwy na thebyg bydd safon i'ch traethawd chi yn gwella trwy defnyddio y dechreuadau brawddegau dadansoddol yma. Achos mae e'n rhoi chi'r y trywydd o gwerthuso nid narratif. Ni ddim eisiau bod disgybl yn dangos popeth maen nhw'n gwybod am y tuduriaid, a llai ddarllen llyfr. Os fi angen gwybod popeth am y tuduriaid, llai ddarllen llyfr am y tuduriaid. Be ni eisiau wrtho chi ydy bod chi yn mynegu barn academaidd ac yn dweud os chi'n cytuno gyda'r cwestiwn ac i ba raddau i chi yn cytuno gyda'r cwestiwn yna. Dyna'r sgil. Felly, y cynllun marcio. Fi wedi sôn am y cynllun marcio cwbl o weithiau. Fi jyst amser fan hyn. Os na gewn ni amser i fynd dros y cynllun marcio yn fanwl, na i ddychwelyd iddo fe yn y sesiwn nesaf. Felly cynllun marcio, mae'r ymateb yn canolbwyntio yn llawn ar y union gysyniad allweddol yn y cwestiwn. So os mae'n gofyn llwyddiant, llwyddiant, dylanwadol, prif heriau be bynnag, dyna ydy ffocws y sylfaen eich traethawd. Ac yn ymdrin gyda'r holl gyfnod yn sylw, mae hwn yn arbennig o bwysig yn adran B. Chi ddim eisiau bod yn sôn am enghraifft yn yr uned tuduriaid, bod chi ond yn sôn am Harry a Edward os mae'n gofyn am y cyfnod cyfan.
Mae'n cynnig trafodaeth glir ac argyhoeddiadol, a dyma lle chi angen bron iawn perswadio fi bod chi'n gywir. Os ych chi'n dweud i'r polisi economaidd ydy brif llwyddiant wel dyna fi angen teimlo'r diwedd darllen eich traethawd chi. Fi angen i chi newid meddwl fi, neu wneud i fi i gytuno gyda chi. So bod chi'n argyhoeddiadol, bod chi ddim yn eistedd ar y ffens, iawn, bod chi'n dweud, heb os y goni baid, mae'r geirfa dadansoddol yma. Heb os roedd yn Joe Boint, neu roedd hwn yn enfan ddylanwad enfawr, neu wedi effeithio'n sylweddol, fi angen cytuno gyda chi erbyn y diwedd. Does dim o reidrwydd ateb cywir ac anghywir, ni ddim yn edrych ar trythodau yn meddwl, o, mae rhaid bod nhw wedi cytuno gyda'r cwestiwn, neu mae rhaid bod nhw wedi sôn am hyn. So, mae angen i chi i berswadio ni bod chi yn gywir. Yr cysyniad allweddol, fi wedi rhoi'r top fi i chi, ond dyma popeth i chi angen sôn am. Cysyniad allweddol, graddio'r cysyniad allweddol yn dylanwadol iawn, yn dylanwadol yn hir dymor, ar cnywyllu'n bach o bobl, ac yn y blaen ac yn y blaen. Cyfnod hanesyddol, holl gyfnod os yn bosib, pwysig iawn yn adran B. Mynegu barn ond yn academaidd, ni eisiau symud i ffwrdd o'r syniad o yn fy marn ni. Gadewch hwnna gyda tygau, chi'n mynegu barn lot o fwy academaidd yn lefel A. Cefnogi'r barn gyda ffeithiau, ond peidiwch yn ar y trywydd y narratif. Ateb cyflawn o'r cychwyn, bod chi ddim yn newid eich meddwl chi, newch chi glywed fi'n dweud hwn tro, bod chi ddim yn newid eich meddwl chi yn ystod y traethawd. Barn cytbwys, hynny yw, os chi'n sôn am yr ymateb dan sylw, bod gyda chi dipyn o baragraffau eraill yn sôn am ffactorau eraill, a traethawd dadansoddol, nid traethawd gyda narratif o'r cyfnod. Beth sydd angen i chi osgoi? Rhestru neu alw i gof ymrediad y ffactorau digwyddiad neu ddatblygiadau cysylltiedig. Eto, sy'n ni'n gallu darllen llyfr, petawn ni eisiau gwybod popeth y metoduriaid. Atebion strwythuredig iawn a bod yr ymgeisydd yn gallu resymu am hyn o'i blaen. 2 hanner traethawd o'i blaen ac yn erbyn, so nes i sôn am hyn gynt. Fi ddim eisiau hanner y traethawd yn gweud, polisi economaidd yfe, na, nid y polisi economaidd. Dwi ddim yn gwestiwn tygau. Cyfres o is-farnau am ddigwyddiadau, datblygiadau a ffactorau sy'n gysylltiedig â'r cysyniad allweddol. So dyma be fi'n galw'r ffactorau eraill. Ymdriniaeth rhannol neu gyfyniedig. Chi eisiau sgoi y pethau yma. Felly, fi wedi mynd ati i aralleirio y bandiau. So ar yr ochr yma, pan mae'n gweud arddangos y trefnu gwybodaeth hanesyddol yn gywir, dyma cybac wedi rhoi ni. A fi wedi, yn y canol fan hyn, mynd ati i rhoi efallai mewn geiriau falle sy'n beth bach mwy o sens i dysgwyr. Mwy na thebyg byddai ond yn cael cyfle i mynd dros band 4, achos bod ni'n bryn o amser, so band 5. Newn ni ddechrau gyda band 4, awn ni mlaen at band 5 yn y sesiwn nesaf. So fi wedi rhannu band 4 mewn i band 4 a band 4+, sef 19 a 20, sef top band 4. Mwyn cyrraedd yr band 4+ yma, fel ni'n galw fe yn Roedan, mae angen chi defnyddio gwybodaeth effeithio hanesyddol cywir ar y cyfan. Nawr, does dim negative marking, gewch chi ddim colli marciau os chi'n hollol anghywir, ond chi'n colli'r cyfle i ennill marciau. Rhannu nifer effeithio dyddiadau ystadegau hanesyddol, so dyma dangos eich ôl adolygu chi. Trafod y cysyniad allweddol yn gyson drwy'r rhan fwyaf y traethawd, yn enwedig yn y cyflwyniad ac ar dechrau pob paragraff o'r casgliad. So wneud siŵr bod yn gyson yn ystod y traethawd. Bys ni'n dweud, os na bod yn gyson trwy rhan fwyaf y traethawd, bysych chi ar gwaelod band 4 i fi. Pwysig mater yn erbyn y testyd yn mater dan sylw trwy gydol y traethawd yn drafod a gwerthuso. Ndi ymarfer hwnna yn ystod y sesiwn yma. Ceisio darparu dadleuon mwyn llunio barn academaidd a chynnig nifer o ffeithiau gefnogi hyn, a dyma fe, dod i gasgliad clir ar ddiwedd y traethawd. Nawr, os na bod chi'n dod i gasgliad clir ar ddiwedd y traethawd, mae'n anodd i ni fel arholwyr. Ni ddim eisiau cadw chi lawr yn band 3, ond mae'n anodd iawn i ni gallu dadlau o mae'r disgybl yma'n heiddi bod yn band 4. Cadw fewn cyfnod amser y cwestiwn yn enwedig os mae dyddiadau yna yn hytrach na teyrnasiad Harri'r Wythfed. Mae angen bod chi'n gallu dangos o chi'n gwybod, nath Harri'r Wythfed yn frenin yr dyddiad yma a nath farw'r dyddiad yma, felly dath Edward, a bod chi ddim yn sôn am Edward falle pan mae disgwyl i chi sôn am Mary neu Elizabeth. Ac ysgrifennu traethawd clir sy'n dangos iaith, strwythur y sillafu, athalnodi a gramadeg clodol, so jyst y gallu i sgwennu traethawd. Felly dyna unrhyw beth i chi ddim yn llwyddo i wneud o'r rhestr yma, diwch, athrawon chi ddim yn bod yn gas yn dweud, ni wedi gorfod rhoi chi'n band 3. Does dim gyda chi mynediad i band 4 os chi yn
os gyda chi'r amser neu bod chi ddim wedi llwyddo i wneud un o'r pwyntiau yma. Mae'n lot i gofio, fi yn ymwybodol, ond ymarfer a ail-ddrafftio ac uwcholeuo, dyna ydy'r ffordd clir iawn i galluogi chi i godi bandiau. Os ych chi'n ymwybodol, fi'n gwybod pan fi ar y marc yma, achos bod fi ddim yn wneud hwn, achos bod fi ddim yn cyrraedd y casgliad, neu achos bod fi ddim yn pwyso o mesur yn erbyn y mater dan sylw, gred, chi'n gwybod yn union beth i wneud. Adnabod, fi'n meddwl mae chwefron mis da iawn i adnabod ble chi'n mynd yn wrong a canolbwyntio roi'r ffocws ar hynny. Okay? Mae na chydig o funudau i fynd. Os yna unrhyw gwestiynau? Mae'n gymryd hwnna fel na. Fi'n ymddiheurio am rithro trwy'r munudau ola yna. Mae hwn ar gael i chi. Felly mae croeso mawr i chi. Na i darparu yr holl bandiau sydd wedi rhannu'r holl bandiau gyda chi, achos fi'n credu dyna ni'n defnyddio, ni'n uwcholeuo yn union be mae y disgybl wedi cyrraedd. So pam i chi wedyn myfyrio'r eich trythodau chi, gallwch chi wedyn uwcholeuo gweld os mae be fi rili yn anghofio'r casgliad bob tro. Dyna di'r ffocws, adnabod eich gwendid chi, sicrhau wedyn bod chi'n gallu gweithredu ar hynny mewn gwirionedd, meddyliwch amdano fel hynny. Beth yw'r gwendid, dyma be fi angen sicrhau sy'n gywir erbyn diwedd neu erbyn yr amser, yr arliadau. Felly, yna be fi'n credu bod chydig o funudau ar ôl, jyst i wirio bod ddim cwestiynau. Na, grêt. OK, so jyst i chi gofio ar diwedd y sesiwn yma, beth sydd angen i chi wneud? Mae angen chi dadlau yn union y cysyniad hanesyddol, dadansoddi'r materion cysylltiedig, peidiwch a sôn am rhywbeth sydd ddim yn y cwestiwn, gwerthuso eu pwysigrwydd, ymdrin â'r cyfnod gosod a cyrraedd barn wedi resymu a'i chefnogi sy'n gytbwys. So jyst yn gormod o beth i chi gofio. Okay, fi'n gwybod bod e'n anodd iawn, a fi'n gwybod bod e'n heriol, ond fel o'n i'n dweud, ymarfer, felly hyd yn oed darllen traethodau eich ffrindiau chi, os mae ffrind gyda chi sy'n cyrraedd band 5 yn gyson, gofynnwch chi weld eu traethau nhw. Maen nhw'n gwneud hyn, maen nhw yn naturiol iawn yn pwyso mesur yn erbyn y mater dan sylw. Gret, fi'n mynd i ddechrau defnyddio hwn, fi'n mynd i ymarfer hwn. Okay? Fel o'n i'n dweud, dim ond hyn a hyn o gwestiynau gallen nhw ofyn ar gyfer y cwestiynau traethawd. Felly, mae lan i chi faint i chi mynd i ymroi eich hunain i adolygu a sicrhau bod chi yn barod ar gyfer yr arholiad. Okay? Does dim modd, achos bod e'n gwestiwn thematig, does dim modd bod nhw'n gofyn am rhywbeth mewn manylder, rhywbeth bach, mewn lot o fanylder, achos mae e'n gwestiwn thematig, a mae disgwyl bod chi'n deall cyfnodau'r patrymau yn hytrach na manylion. Manylion yna i gefnogi eich ateb chi, nid dyna bydd ffocws eich cwestiwn chi. Felly, fi'n credu bod y sesiwn yma wedi dod i ben nawr.